Welcome back tou dimoun. Pour kontinyasyon nou travay dan committee stage lo Appropriation Bill 2024. E aprezan nou'n fek ganny zwenn par delegasyon sorti kot Seychelles Maritime Safety Administration. Welcome to the National Assembly. Delegasyon i dirize touzour par Minis pour Transpor, Msye Anthony Derjacques. I pe akonpannyen par Kaptenn Daniel Adam, ki Chief Executive Officer, Madanm Andy Gobin, Deputy Chief Executive of, Mister, mon mazinen pou ti annan problenm ek sa, me these days, okay, sorry about this. Mister Andy Gobin, Deputy Chief Executive Officer. Apre, Manmzel Samia Delaurier ki accountant. E nou annan touzour de zofisye sorti kot Minister Finans avek nou, ki ti la depi bomaten. Donk, welcome. Donk, Minis ava fer lentrodiksyon e apre nou ava pran enteraksyon from the floor. Mersi, Mister Chair. Mister Chair, mon anvi osi welcome nou nouvo CEO SMSA, Kaptenn Daniel Adam, avek son nouvo Deputy CEO, Mister Andy Gobin. Zot fek zwenn, i annan enn de mwan, e mon asire zot pou en sikse parey former Captain, formerly ki ti CEO, Captain Valmont, avek son Deputy, Madanm Brigitte Adrienne. Mister Speaker, ler nou get lo Bidze, nou'n war ki pour 2023 ti annan 13 milyon 714, e sa lannen pour 2024 i annan 14 milyon 116 mil roupi. I annan en budget cut 50 mil, akoz i annan savings in delay recruitment ki'n ganny reflekte dan en revised 2023 budget. I annan en increase pour scheme of service for HR cadre ki 9.6 pour 3 mwan an 2024. I annan salary enhancement 166 mil roupi 64 pour staff ki'n ganny konfirm dan bann post ek marketable allowance ler zot in konplet zot bann letid. Apre, sa increase i reflekte en 10% increase pour vacant post ki ti ganny ranpli an 2023 e pa ti'n ganny bidze dan son ceiling avan. Mister Speaker, nou tou nou konnen SMSA i sa lotorite anba Lalwa, en statutory authority, i annan son CEO ek management e i annan son board. Zot get standar avek sekirite pour bann seafarers ek tou bann bato. Zot nouvo anba Lalwa, zis 3 an, e zot pe devlop ase vit. Zot annan bann challenges, solman mon asire son nouvo CEO i up to the task e i annan en bon vizyon, e se pour sa rezon ki in ganny swazir pour SMSA going forward. Mister Speaker, nou pare pour nou pran okenn kestyon ouswa komanter by the National Assembly. Mersi. Mersi, Minister. Mon osi note prezans Principal Secretary for Civil Aviation, Ports and Marine, Msye Alan Renaud, ki ankor avek nou, ki nou ti'n manke taler dan delegasyon. Premye entervenan lo sa heading, Onorab Richard Labrosse. Mersi, Msye Speaker. Bonzour nouvo delegasyon SMSA, e mon osi mon ti a kontan felisit nou de nouvo apwentan, espesyalman Msye Gobin, en zanfan ki'n grandi Belvédère, lekol Plaisance, e nou vreman fyer de trwa. Msye Speaker, mon kestyon i pou en kontinyasyon en kestyon ki mon ti demande dan Lasanble pour SMSA boner sa lannen. I konsernan bann bwe maritim navigasyon ki en pti pe partou. E osi, mon kestyon osi pou antre en pe lo bann signboard ki ganny mete lo bann lans, ki pou averti bann dimoun, sirtou konsernan leta delo sale, sa bann letan ki zot al lo lans. Minis, eski dan sa Bidze ki nou pe al vote la pour SMSA, eski i annan larzan alokasyon ki'n ganny mete pour fer maintenance lo sa bann bwe navigasyon parey nou'n dir, e osi pour met en pe plis lenerzi ankor enn fwa pour met plis sa bann signboard pour proteksyon nou viziter e osi nou bann dimoun lokal ki servi bann lans? Mersi, Msye Speaker. Mersi, Onorab. Mon envit panel pour larepons. Mersi, Mr Speaker. Pour maintenance and repairs, ki kouver bann sideboard avek bann bwe, i annan en overall increase R30,000. Pour office building, of course, in ganny revi e in decrease by 35,000. Pour IT equipment, in mont par 38,000. Pour security equipment, in mont par 85, 95, 85,000. Pour radio equipment, in desann par 19. E pour printing, 13,000. Nou Bidze alor i reste parey pour bann sideboard avek bann bwe. E mon asire ki avek nou nouvo CEO avek Deputy CEO, e mon ava envit CEO pour fer komanter, nou pou pare pour nou increase nou bann travay ki nou pe fer. Mr Speaker, eski, Mr Chair, eski CEO i kapab donn en pti komanter lo la? Sertennman. Proceed. In regards to the signboards, in the around, we are in discussions and we continuously doing the maintenance based on reports that we receive, both here and on Praslin and La Digue, any of the signboards. In regards to the buoyage, this falls under the IALA guidelines, and we are also maintaining these navigational marks as and when they are reported to be necessary to be maintained. We are making sure that they meet national, international standards and that we are placing the correct buoyages in the correct locations, as well as maintaining the navigational marks ashore, which includes the lighthouses, facilities, both in the inner and outer islands. Mersi, panel. Prosen entervenan lo mon lalis i Onorab Rocky Uranie. Mersi, Mr Chair. Bonzour Minis avek ou delegasyon, tou koleg Onorab, e byensir tou bann zabitan Zil Pros, e peser, bann maren ki a lekout. Bon, mon kestyon i annan pour fer avek zot current challenges. Ler mon get 2021, 2022, 2023, e menm la dan pour 2024, mon vwar zot pe dir zot pe ganny problenm recruitment avek retention of qualified staff. E prezan dan pour 2024 zot in mete ki retention zot pa pe gannyen akoz zot napa bann package ki competitive. So alors, vi ki nou lanmer nou bezwen, nou annan en gran siperfisi lanmer e nou bezwen bann staff kalifye ki annan potansyel pour ed nou sirvey nou lanmer, fer serten travay. Ki provizyon zot in mete dan Bidze pour zot kapab rektifye sa problenm retention of staff ki konpetan? Mersi. Mersi, Onorab. Panel. Mr Speaker, parey tou bann lazans gouvernman, espesyalman civil service, public service, e en pe dan bann public authorities, parey bann SOEs, parey SCAA, nou annan en problenm retention of expert staff. Sa i akoz ki nou annan en sekter prive osi ki pe grandi e ki pe attract nou bann graduates e nou bann dimoun kalifye. E dezyenm, se akoz ki nou annan apepre 4500 bann job lo market kot nou pe rod dimoun, e nou annan zis apepre 500 dimoun ki'n anrezistre ki pe aktivman rod travay. Sesel alor i annan en defisit, i annan plis travay ki nou annan travayer. Nou annan osi sa lot problenm ki sekter prive dan bann plas i pey plis ki sekter piblik. Prenan kont Bidze avek bann azisteman ki nou bezwen adapte avek, prenan kont ki budget i spesifik, i annan en scale, bann agencies i ganny en pe larzan, e kot i annan difikilte, nou al negosye. Pour SMSA, wi, parfwa nou perdi bann legal personnel, akoz zot al dan bann lot landrwa kot pe recruit, kot pe pey plis parey the offshore. Be i en keksoz ki nou bezwen sey viv avek. E plis ki sa, nou sey donn job satisfaction, nou sey montre ki avek bann lavans ki nou pe fer, ler nou pe antre plis avek bann international organizations parey IMO, e nou pe get bann konvansyon, bann protokol, ki sa i en landrwa kot pli attractive, kot nou bann staff i kapab travay anba e avek. Mr Chair, mon ava demann CEO si i annan okenn komanter ki i le fer lo la, savedir lo staff retention vizavi the budget. Mersi. Mersi, Minister. CEO. Thank you very much, Mr. Speaker. On the retentions of staff, this is always going to be a challenge because with SMSA, we are a very technical authority. We require technical expertise from both the shipping sector, which means ex-captains, ex-chief engineers, down to ex-officers at the lowest rank. And they still need additional training and qualifications for the development of port state control, surveying, which are all highly sought after fields. And if we go into the maritime law sector, this is one of the most demanding specialist fields of law in the world because it crosses boundaries. It's an international thing. But one thing I'd like to say is that even if we do have a challenge with retaining the staff, we should not look at it as a loss. We should look at it as a way of expanding our influence, because when we have these staff that have been trained to such a high extent, it speaks well to the SMSA, and we get people in places like the IMO and other maritime law facilities where we can reach out and communicate and get assistance in the future. So we need to look at it as twofold ways of looking at it. But yes, there is retention, but we have to look at also what the positives can be. Thank you very much. Ou annan klarifikasyon lo sa pwen, Onorab? Wi, mersi. Mon annan en pti pwen klarifikasyon. Me ler mon pe get li, i pe fer 4 an la. Me konmsi zot asize, zot annan en diskisyon ek en plan konkret, vi ki zot pe dir mwan sa i bezwen bann ekspertiz spesifik. Zot annan en plan konkret pour zot sey gard sa bann dimoun, oubyen zot pou zis les li kontinyen, nou pou ale dan 2025 e ale 2026 parey? Mersi. Mersi, Onorab. En presizyon? Mr Chair, ler nou'n recruit e Captain Adam in aksepte pour head, i enn bann dimoun ki nou'n recruit ki si i ti reste dan sekter prive, i ti kapab fer bokou pli byen. E i enn bann Seselwa ki'n antre, ki'n fer gran sakrifis, parey en kantite Seselwa ki nou konnen, ki kit sekter prive ouswa kit en job dan sekter kot zot pe ganny bokou plis pour travay pour Sesel. Alor li i byen plase pour li regard son lorganizasyon e fer bann desizyon ki kapab retain en pe son bann staff, kot i kapab donn plis job satisfaction, e li osi pour konpran sa area kot i bezwen attract sa bann experts. Ki mon kapab dir ou an zeneral, pour tou bann minister ek tou bann public service, ler nou pe koz par egzanp lo bann enzenyer, bann expert avyasyon, expert maren, bann avoka, i annan en kantite drift away from civil service. E zot tou zot al dan bann lot sekter, akoz i en keksoz natirel pour imen ki zot anvi fer pli byen pour zot lekor, pour zot fanmir, pour anmenn plis benefis kot zot. Nou bezwen sey konpran sa, e gouvernman, atraver nou bidze ki nou allocate pour bann agencies, sey fer bokou pli byen. E tousala i depan lo devlopman ou lekonomi, ki package ou kapab gannyen, e ki lanvlop Ministry of Finance, atraver sa bann diskisyon over the year, for the next year, i kapab donn par egzanp SMSA. Alor CEO, mon asire i ava devlop son lide, son stratezi, lo ki mannyer i kapab garde e attract son bann staff, e ki mannyer i kapab travay ek sa lanvlop ki'n gannyen. Mersi. Selman i en problenm ongoing ki en small island state toultan pou fer fas avek. Dan bann gran pei avek bann gran bidze, zot annan plis expert, konsiltan, zot kapab pey bokou plis. Me bann small island state, ler nou antre dan bann diskisyon avek nou bann zanmi minis, ouswa nou bann koleg minis, nou vwar ki nou annan menm problenm. Nou pa kapab, menm parey bann lot gran pei, retain bann ekselan staff, e E toultan IMF, World Bank, IMO, ICAO, zot tou zot atrakte nou bann pli bon Seselwa ki kit nou. Nou war sa erozyon, wi, e nou konman en pei nou bezwen come together e rode ki mannyer nou pou improve nou klima pour nou kapab fer ki sa bann Seselwa i reste. Si CEO i annan okenn komanter an plis, i kapab fer, Mr Chair. Mersi, Minister. Thank you very much. No, I don't want to add anything further. Thank you very much. Mersi, CEO. Mon ava aprezan apel Onorab Waven William. Mersi, Mr Chairman. Bonzour bann nouvo zofisye ki'n zwenn panel. Mr Chair, mon kestyon i baze lo current challenges. Mon pe koz lo bullet point 5, 6 and 7. Sa i annan pour fer avek mentenir pozisyon Sesel lo white list. So, mon anvi ki zot eksplik nou en pti pe, baze lo sa bann challenges, eski i pou depas nou ki fer ki nou kapab ganny blacklisted par IMO? Akoz ler ou pe regard sa ki zot in dekrir anba bann challenges, mon en pti pe konsernen, e akoz nou depan lo nou airport avek nou por. So, mon anvi konnen ki zot pe fer in the immediate time pour kapab fer sir ki nou pa ganny blacklisted. Akoz lafason zot in ekrir la, i resanble ki si nou napa en bon lantant, ouswa bann bon diskisyon, nou riske ganny blacklisted. So, eski nou ti kapab ganny en pti leksplikasyon lo la? Mersi. Mersi, Onorab. Panel. Mr Speaker, eski premyerman CEO for SMSA i kapab koz lo ki mannyer SMSA pe mentenir son standar e pour li kontinyen grandi e pa al dan okenn move lalis avek IMO, e ki improvement nou pe fer, e pour SCAA lo nou risk index e ki mannyer nou pe improve, e mon kapab dir ou nou'n improve remarkably e nou pou kontinyen fer li atraver separasyon SCAA. E si CEO i annan okenn komanter i le fer vizavi SMSA avek IMO, e PS Renaud vizavi SCAA avek ICAO. Mersi. Mersi. Thank you very much, Mr. Speaker. So flag states have what's called, there's a code that the IMO has drafted to ensure flag states meet that standard. It's called the Code 3. We are achieving the standards by going through this and ensuring that we meet this obligation. The other aspect of IMO is the fact of there's what we class as three pillars. One pillar is the MLC, the other pillar is SOLAS, the final pillar is training. So we keep these pillars up to the standard that we need. That means continuously reviewing, assessing, and improving our training standards locally. Finding, for the SOLAS, it's finding and identifying weaknesses of how we can apply SOLAS locally to local vessels, improving the regulations so that these are applied, and when new regulations come out, SOLAS is updated continuously, and doing continuous improvements through assessments, audits, non-conformity reporting, to ensure that our processes are continuously strengthened and developed to the highest standard possible. We do this through different methods. Thank you. Mersi, CEO. Thank you, Mr. Speaker, and thanks for the question. I'll give you the aviation edition of the same question. So ICAO also publishes what are universal safety standards as well as security standards for every state. For example, in the case of safety, you have, the state is looked at for legislation, organization, its licensing, how it manages its aerodromes, airworthiness, accident investigation, and so forth. Now, the SCAA currently has a unit called the Safety and Security Regulation Unit, and as part of our separation project, we are looking at separating the regulatory oversight into its own unit. So that staff will be into its own unit, It currently has a very strong relationship with the ICAO regional office, and they come down frequently. I think they just left here in November for their latest audit. So just about every year, they come and do site audits for each of those. The SCA has a plan. You have to submit your audit plan each year and what you intend to close. And I'm delighted to share with the Assembly that on the security audit, the Republic of Seychelles is well above the global average. It's, I think, unofficially, we're looking at a rating about 88% out of 100, which puts us in the top tier of countries around the world. And on the safety side, we've seen remarkable progress on airworthiness and on the restructuring and organization. And currently, what the SCA is doing now is working with partners such as the Dubai CAA and other entities, for example, assisting us on accident investigation. And with these partnerships, working with our teams, we fully expect Seychelles to hit global standards and continue to move forward. And so far, it's been a steady progress upwards, and we expect that to continue. Thank you. Mersi, PS. Prosen entervenan lo mon lalis, Onorab Vidot. Mersi, Mr Chairman. Bonzour nouvo delegasyon ki'n zwenn nou ozordi. Bomaten. Mr Chairman, mon le fer referans lo major achievement ki'n set lo paz 438, kot i fer referans ki zot annan en website ki zot in kree pour zot increase en pti pe awareness lo kote maritime safety and security. Prezan mon le demande, atraver sa Bidze, mon konnen Onorab Labrosse in tous lo kote enstal serten bann safety sign lo bann lans. Me mon le al pli lwen ki sa. Eski i annan posibilite atraver sa Bidze ki zot lyez kordinasyon avek bann lotorite distrik, vwar bann landrwa kot i annan bann danze, kot bokou fwa, par egzanp, mon donn en legzanp Roche Caiman, nou annan bann manrmay ki kontan servi sa pon ki ti deza ganny afekte avek tsunami. Nou annan kot sport NSC, kot i annan sa bout kot bann manrmay i al fer sailing. I bann landrwa kot bann zanfan apre ler lekol e osi dan weekend, zot ale san sipervizyon en adilt. Zot kontan servi sa bann landrwa. E i annan bokou danze. Kantite ros, e zot met zot lekor at risk. Petet ti ava byen ki zot ranforsi zot nivo awareness lo baz kominote osi. Swa zot servi lekol oubyen atraver, parey mon dir, DA's office, pour zot kapab anplifye plis zot awareness kot i konsern maritime safety. Mersi. Mersi, Onorab. Panel? Mersi, Mr Chair. Eski CEO i kapab reponn lo the website? Nou fek al lo la, nou pe gete, i la. E osi i ava koz lo si i annan okenn plan pour li increase sa ki Onorab in demande, sa awareness in the community itself lo maritime safety. Mersi. Thank you, Minister. CEO? Thank you very much. So, in addition to the website, we have a Facebook page and we have a LinkedIn page. We promulgate safety notices, what we call marine notices, onto these websites and to the public in general. So we ensure that when we receive information that we need to promulgate, we send it out and everybody can read it. It's actively available on the website. And in regards to increasing safety, one of the core mandates for us is improving training and awareness. So this means we have plans to do greater grassroots, discussing how we can improve boating safety courses. But this is as we are progressing down the line, because part of the most important part of safety training is awareness and training everybody to be aware about what it is. And we are actively promulgating news and information. If somebody needs, and if they report to us, advise us something, we do the necessary investigation and promulgate the necessary notices then and there. Thank you. Thank you, CEO. Nou ava kontinyen avek lalis. Onorab Labonte is next. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon kestyon, mon pa konnen si vreman i pou al pour Seychelles Maritime Safety Authority or Seychelles Port Authority. Me selman ler mon pe get zot manda, zot manda debaz i pour sekirite lo lamarin e prevansyon polisyon lo lanmer. So, ler mon'n al get zot plan stratezi, nimero 3, i dir, ensure that the Seychelles Maritime Academy and the Seychelles Port Authority comply with set national and international maritime standard. So, mon kestyon i vize bann lezot lasistans ki serten lezot servis ki ganny donnen lo por, ki enkli sekirite lamarin. So la mon anvi pran sa lokazyon pour mon felisit Alcy Maintenance, ki son owner i Msye, Madanm Dufresne, ki pe donn en servis e mon krwar i annan keksoz pour fer avek polisyon. Petet an relasyon avek sa, ki vreman i annan dan sa Bidze petet pour kolaborasyon avek bann lezot partener, pour fer sir ki sa servis ki zot pe donnen i alaoter e zot santi zot en pe pli konfortab pour zot delivre sa servis. Mersi. Mersi, Onorab. Mr Speaker, Mr Chair, eski CEO i kapab reponn? Sertennman. Proceed. Thank you very much for the question. Collaboration, right now I've been meeting with the port on different areas. Marine environment is one of them. So just, there's not much we can say on how to, it's just improving the dialogue, ensuring that there is a national set maritime environmental protection plan, and reviewing and discussing with both the Port Authority and the Maritime Academy on the necessity of promulgating the necessary information and developing a proper strategy to address any national scenario in regards to pollution prevention at sea. But it's, again, it's an ongoing process about open lines of communication and frank and honest discussions between different parties and authorities. That's the only way we can ensure that we meet the standards that we need to meet. Thank you. Mersi, CEO. Nou proceed avek lalis, Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Bonzour panel. Premyerman, Mr Chairman, les mon eksprim mon remersiman lo mon par e lo par mon caucus pour travay ki Captain Joseph Valmont in fer pandan plizyer lannen pour SMSA. Nou pa'n ganny lenformasyon si in pran son retirement oubyen si son kontra pa'n ganny renouvle, me petet Minis i ava presize pour nou. So, nou swet li tou le bon e nou remersi li pour son kontribisyon ki in fer pour SMSA. Mwan osi, Mr Chairman, ler mon pe pran laparol e nou pe koz lo SMSA, i annan trwa peser sorti Takamaka ki pou vwar zot. E mon swete, nou lapriyer i avek zot fanmir, e nou swete ki zot ganny revwar sen e sof. Mr Chairman, zisteman, ler mon pran sa Bidze e mon pe regarde, mon le focus plito lo sa progranm 2, ki Maritime Transport and Transport Safety Management. E mon ti a kontan ki panel i eksplik mwan serten eleman dan sa Bidze. Premyerman, sa Bidze pour lannen pase ti 5.1 milyon, e la sa lannen i 5.56 milyon. Mon premye kestyon, petet ki Minis i kapab, oubyen Kaptenn Adam i kapab klarifye. Felisitasyon Kaptenn Adam pour lapwentman. Mr Chairman, se eski SMSA i pe focus zis lo maritime transport? Akoz nou konnen poudir i annan diferan laspe safety, e i osi annan en nouvo, en vibrant scene ki annan pou fer avek recreational maritime activity, bann zenn lo jet ski, bann power boats. Eski sa pa i vedir ki sa focus ki nou pe mete dan sa Bidze, nou pe vir li ver zis maritime transport, e sa 5.1 milyon, eski sa i en Bidze ki ase pour SMSA kapab provide sa sipor e sa safety ki neseser pour sa bann aktivite maritim? Nou konnen lo kote naze, i annan bann bwe, bann keksoz, tou bann eleman ki vin ansanm. So, eski sa i ase? E dan sa konteks, Mr Chairman, ler mon regard zot Bidze, dan sa 5.5 milyon ki zot in gannyen, 4.5 milyon i al ver wages and salaries. Ki fer ki annan mwens ki 1 milyon roupi pour zisteman fer maritime transport safety, recreational maritime safety, e bann lezot safety, eleman safety ki neseser ganny fer. Alors, mon ti a kontan klarifye, eski sa Bidze pou ase? E ki demann ki zot ti fer avek Minister Finans pour zot kapab ganny larzan ki neseser pour zot provide en eleman safety, akoz levolisyon in fer ki ozordi Seselwa pe retourn ver lanmer pour fer lezot aktivite, sirtou bann aktivite rekreasyonnel. Mersi, Mr Chairman. Mersi, Onorab. Panel? Eski Kaptenn Adam i kapab reponn? Mersi. Wi. Thank you very much. Yeah. Yeah. Thank you very much for the question. So right now for the program for the Maritime Transport Safety Management, this covers the basically it's just, it's not to do with the, it's the, sorry. Regulating, enforcing maritime legislations, amongst other registrations and identifications of ships, surveys and inspections. So this is what's been budgeted for. Primarily, it's the part of the transport safety is, you know, we are doing the surveys, the inspections, and this is what it's been there, and then making sure that we have the transportation system, which is the buoys and stuff and different things, and improving the Navtex systems, and this is what's been budgeted for. It's not specifically for the vessels, it's more to do with the actual inspections and surveys for that, and the budget for the staff is going to be what has been calculated for, and it's for ensuring that we have enough budget for capacity building, but part of the capacity building will again be developing tools to assist the staff as we are building our capacity. Thank you. Ou annan klarifikasyon? Mersi, Mr Chairman. Mon kestyon pa'n ganny reponn, Mr Chairman. Mon kestyon, mon annan mon trwa zofisye la, mon annan kaptenn, mon annan en PS e mon annan en minis. Ou line item dan Bidze i dir Maritime Transport and Safety Management. Ou CEO i dir mwan poudir sa i zis theoretical, zis pour fer lalwa, lenspeksyon. Ok? Me nou tou nou konnen, nou'n vwar poudir i annan en vibrant activity scene ki kontinyen pe ogmante, kot Seselwa i pe fer bann, lamazorite Seselwa, bon, pe bann zenn Seselwa, pe fer bann aktivite lo lanmer. I mean, notwithstanding sailing e canoeing, ou annan bann jet skis, ou annan bann power boats, ou annan diferan sa. E i rol SMSA pour regard sa ki annan pour fer avek maritime safety. So the answer is not acceptable. Mon le ganny larepons lo eski sa Bidze i ase, or kote ki ou pe rod larzan pour ensure sa eleman safety lo lanmer ki neseser ganny ensured, akoz God forbid en aksidan i arive, what are we going to do? So mon krwar i neseser ki nou challenge the new CEO to give us information lo ki zot in demann Minister Finans, e si Minister Finans i kapab dir nou ki ti demann SMSA dan Bidze avan ki zot donn li en budget ceiling. Mersi, Mr Chairman. Mersi. Eski zot kapab ganny klarifikasyon lo sa pwen? Mr Chair, sel keksoz ki nou kapab redir ankor, se ki an gro nou bezwen fer sir ki bann local standard i ganny set, e i kapab ganny monitored, e osi pour nou aziste, pour nou mars atraver bann International Maritime Standards ki kapab ganny anforsi atraver en legislation. Alor ki SMSA i fer, i travay lo bann regilasyon, e i osi travay lo son kapasite pour li enforce sa bann regilasyon. I fer bokou surveys and inspections e i ankouraz osi insurance pour tou bann bato ki pou anrezistre avek SMSA. Nou pe siport sa marine transport system dan son laspe safety, par fer sir ki nou bouze, kot nou sorti dan en sistenm kot i pa regulated, me pou vin dan enn ki pli ale pou ganny regulated, akoz sa i anmenn bann enforceable standards. Pour le moman, SMSA in fer kantite public meetings dan bann rezyon, e i reste li ankor en public meeting pour li fer La Digue avek Praslin, lo en propozisyon legal, regilatwar, pour li anmenn en nouvo regilasyon ki pou fer avek registration, survey, avek dan son bann laspe osi kot pou annan enforcement. Atraver sa bann progranm ki nou pe fer, nou hope ki nou kapab raise sa standar dan marine. Nou pa spesifikman, nou pa'n spesifikman al demann Ministry of Finance pour donn nou 1 ouswa 2 milyon an plis. Nou'n ganny en bidze ki paret konparab avek lannen pase. Avek sa ki nou annan, nou ava gete ki mannyer nou pou met an aplikasyon bann regleman ki pe ganny provided for, e nou ava review, e si neseser dan mid-term budget review, nou a go back to Ministry of Finance pour al gete. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Minis. Prosen entervenan, Onorab Roucou. Mersi, Mr Chair. Minis, mon kestyon i se ki nou war i annan plizyer landrwa, bann landrwa kot piblik i frekante, espesyalman dan weekend. Nou war pour dir i annan bokou bann bwe ki'n ganny mete la pour anpese kot i annan bann aktivite nwizans par bann bato. E nou war pour dir still i annan bann dimoun ki pe kas lalwa, kot zot pe servi zot speedboat ouswa jet ski dan bann landrwa kot anndan bwe. Nou pe gete eski SMSA i annan en fason ki piblik i kapab kontakte zot, ouswa kek, parey lapolis, en fason ki piblik i a konnen demen si i annan sa bann aktivite koumsa, ki bor zot pou kontakte li menm li. Mersi. Mersi, Onorab. Mr Chair, eski CEO i kapab fer en komanter lo kwa ki'n ganny set up an vi sa bann lensidan ki met an sekirite avek safety bann dimoun pe servi lanmer avek bann lans an danze? Mersi. Wi, proceed. Thank you very much. This is one of the areas we have identified for improvement. We're going to have a 24-hour number for contact, for allowing everybody to contact one person, and then they can promulgate the information to the necessary person in SMSA. And this will facilitate information gathering and reporting, as well as improving safety. Thank you. Mersi. Onorab Roucou, ou sa nimero ou? Wi, wi. Lege sa nimero. Epi ou sa nimero kontak ki piblik i a kapab gannyen. Mersi. Yeah, previously we had, what was happening previously was we had weekend persons. This was for contact, but it's something that we identified as a gap in the reporting scheme, and we are developing a operating procedure to have a 24-hour contact who will be given, this 24-hour contact will be given to a weekend, to a duty person for the entire time. It's specifically for emergencies. It will be promulgated onto the website. And This person that we designate, we have to train to ensure that he knows who to contact once he receives the call. This is part of what we have been doing at the SMSA. We've been identifying gaps in areas where we can improve, and this was one of the ones we have improved. Unfortunately, right now, we have not had the chance to set this up at the present moment. Thank you. Mersi. Prosen entervenan lo lalis, Onorab Romain. Mersi, Mr Chair. Minis, bonzour. Mr Chair, mon pa konnen si ou pou kapab allow mwan, avan mon demann mon kestyon, mon ti anvi fer en komanter konman en manm Komite FPAC. Konman en manm Komite FPAC, mon santi boner ti annan bann komanter ki ti pe ganny fer resorti par Chairperson Komite FPAC. Mwan konman en manm, mon santi mon privilez in ganny afekte. So, alors, mon ti anvi fer resorti, Mr Speaker, pour bann dimoun ki pe regard Lasanble, pour fer konnen ki nou konman FPAC lo kote caucus LDS, nou fer nou travay dan FPAC. E alor, Chairperson i merit fer son travay. Li, i merit mazin nou travay konman non-partisan, non. Alors, mon santi, Mr Chair, mwan, mon santi ki mannyer lafason nou pe ganny akize konman lo kote caucus LDS, konman manm FPAC, i pa zistifye. Alors, mon pe demande, Mr Chair, si Chairman FPAC i santi nepli kapab fer sa travay, i konnen ki annan ki pour li fer. Akoz nou, nou anvi travay nou, Mr Chair. Obviously, depi bomaten i annan en problenm in leve la. E i pa byen kot sa pe ale. Mwan, mon ti ava sizere FPAC, silvouple, have a meeting and sort out your problems, your problems, e aret anmenn li on the floor of the National Assembly. Onorab Pillay, mon war ou lanmen anler, ou pou dir mwan poudir komanter in viz ver ou. You are the chair of this committee. Mon pe dir, apartir la, silvouple. Ki lo kote. Non, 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 non. I am not. Eski zot kapab ekoute ki mon annan pour dir, silvouple? Mwan, mon pa pe entertain ankor any komanter. Non, I didn't know ki ti pe al dir. La aprezan, mon pa pe entertain any pwen ankor konsernan FPAC, e mon pe donn zot en lord. Dan lunch break, zwenn antre zot, have a meeting, akoz nou pa pe entertain any pwen ankor konsernan FPAC on the floor. Sort out zot problenm antre zot komite. Onorab Romain, proceed avek ou kestyon, silvouple. Mersi. Mersi, mersi, Mr Chair. Minis, mon kestyon ti al en pti pe dan menm laliny avek Onorab Roucou. In demann, in dir bann demarkasyon lo lanmer kot bann bato pa sipoze pe pase, ler bann dimoun pe naze. Me mwan, mon anvi fer demann, ti'n ganny demande dan lepase, dan Lasanble, kot bann sign, bann post ki nou mete kot bann lans, ki bann lanmer, parey nou dir lanmer i move, pour anpes, espesyalman pour bann touris, pour al naz dan sa bann landrwa. Nou ankor pe still tande ki annan enn de bann lensidan pe arive, i gou pour tande ki bann zot lavi in ganny sove. Me selman, mon anvi demann Minis ki son minister lot kote sa bout pe kontinyen fer pour evite sa bann lensidan arive. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab. Panel. Mr Chair, eski CEO i kapab dir nou ki son plan, ouswa ki SMSA pe fer la, an vi ki nou'n demann bann kestyon lo bann signs, lo bann lans espesyalman kot bann lans i en pe danzere parey Grand Anse, Mahé, Lentandans osi, e ki nou kapab fer an plis. Mersi. Mersi. Panel, proceed with the answer. Mersi. Thank you very much. In regards to the signage, we are working, we've had meetings with tourism. We, like I've informed before, when we receive reports that the signage is not appropriate, then we, or damaged, we then set out to try to get it repaired as soon as possible to ensure that it's legible, and we make sure that, and we work with tourism to make sure that the signage is in multiple languages so the tourists can easily identify the dangers. And if we find a signage is missing from a place that needs to be there, again, we are in consultation with the necessary departments about how to better move forward in regards to signage so that it's appropriate. And we are very delicate about where we have to post these signages to ensure that it does not impede on somebody's private land and it does not negatively impact the environment where we are putting them. Thank you. Thank you. Prosen Manm lo lalis pour kestyon, Onorab Hoareau. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon kestyon i baze en pti pe lo bareboat charters, i en size ki tou repriz ki nou'n annan deba lo Bidze SMSA in monte. Eski dan sa Bidze zot in annan provizyon pour annan plis kapasite pour kapab monitor e regulate sa sekter? An vi ki dan lepase zot in toultan ganny problenm pour premyerman anmas withholding tax, apre premyerman ascertain konpetans bann dimoun ki vini konman touris e pe ale pour pran en bato pour anmenn lezot touris vizit nou bann delo oubyen nou bann zil. So, eski sa problenm in kapab rezourd oubyen eski sa problenm, akoz anba current receipt osi, ler mon pe gete, mon pe analize, mon pa war okenn heading ki sa i anba la. Mon ti a kontan ki kekfwa Minis i eksplik nou, donn nou en pti pe detay, klarifikasyon, ki bor sa bann receipts ki zot gannyen i ganny mete, si i annan increment dan sa bann receipts. Mersi. Mersi Onorab. Mon a envit panel pour larepons, silvouple. Mersi Mr Chair. An gro, mon a konmans sa larepons, apre si CEO i annan okenn pour li azoute. Atraver nou sistenm SUBS, savedir nou Border Control Digitalized System, nou'n vwar ki deplizanpli nou kapab konnen lekel ki pe antre, ki zot pe vin fer. Nou war en pattern kot, par egzanp, en sel dimoun i vin de trwa fwa avek en group dimoun, e sa bann dimoun, par egzanp, zot dir zot pe al lwe en, zot pe al reste lo en bato. E sa bato i en hire craft. Alor, ler nou vwar dan sa bann lenformasyon ki i annan en dimoun ki prezan dan en fason kot i pa'n apply for a permit, ouswa en license, i pe act as the skipper or captain of the boat, nou react. Nou react avek Marine Police, avek lapolis, apre employment, nou tyeke osi ki son status. I annan plis kordinasyon atraver entelizans, atraver the border system. Nou pli alert. Dan sa Bidze spesifikman, napa en gran increment. Selman, of course, nou annan website e nou annan bann lot fason elektronik ki nou pe donn lenformasyon. Anmenmtan, avek bann regilasyon ki pe vini, pou annan plis registration, valuation, pou annan plis kontrol. Pou annan, par egzanp, notifikasyon ler ou kite dan lezislasyon, menm bann notifikasyon pour en private trip, ki plis ki 4 kilometres out at sea pour al fer fishing exercise. Savedir pou annan plis lenformasyon available avek SMSA, ki mon pe sey dir. Ler nou al dan en rezim kot i annan regilasyon, i annan en pe plis kontrol, nou safety standard avek nou sistenm osi pour monitor illegal activities i monte. Parey mon'n dir oparavan, nou pe travay lo bann regilasyon ki reste nou ankor zis de meeting ankor, ouswa enn pour kouver Praslin ek La Digue. Selman pour Mahé, nou'n kouver bann rezyon, nou'n sensitize en kantite dimoun ki'n attend bann public meetings, e mon confident ki nou on the correct path. Nou stratezi i byen, Nou'n fini travay lo bann lezislasyon, nou pe fer bann sensitization through bann public meetings. E la pour nou border control, nou annan bokou plis lenformasyon. So trajectory i pozitiv, Onorab. Mersi, Mr Chair. OK, mersi. Onorab Loze. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, SMSA zot annan bokou ratifikasyon ki'n vini dan lepase ki teknik. E souvan zot bann lezislasyon i vin an form domestikasyon pour sa bann ratifikasyon ki Lasanble in pase. Sa ki mon ti anvi konnen avek SMSA, se ki si zot kapab travay lo en plan lonterm pour tou bann ratifikasyon Lalwa, domestikasyon Lalwa ki zot annan, sa bann proze teknik ki zot annan ki kapab vin devan Lasanble, si zot kapab travay lo en plan lonterm, soumet avek Lasanble, en fason ki nou kapab konnen boner. Mr Speaker, mon annan zis de pti matter. Enn, mon pou vin vwar ou dan lunch break pour mon matter of privilege. Mon pe aviz ou boner. Dezyenm, atraver bokou Bidze ki'n pas devan nou pandan sa bann 2, 3 zour la, en keksoz ki kler, evidan, se ki bann leaders dan gouvernman, bann leaders LDS, zot pa pe rod larzan atraver Bidze pour zot staff, me zot pe plito rod pour zot lekor. Mersi, Mr Speaker. Sa dernyen komanter, mon pa konnen kote i sorti, akoz pour mwan, sel dimoun ki ou pou asosye avek LDS ki'n vin la, se bann minis, akoz zot ki'n ganny apwente politikman, ki Lasanble in vot lo la. Apre tou, i bann dimoun ki bann public servant, ki nou konman en parti, nou pa enterese ek zot politik, nou pa zanmen rod zot politik. E mon pa krwar i apropriye pour nou afilye sa bann public servant avek politik. Akoz nou'n dir ki nou le depolitiz public service. Me toudmenm, i annan en pwen, e sa se en plan lonterm pour domestikasyon bann konvansyon. Mersi. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, parey zot in konnen pour sa dernyen 2, 3 lannen, an term bann lezislasyon, nou'n regard the Seychelles Maritime Safety Authority Licensing Regulations 2023, the Seychelles Maritime Safety Authority Fees Regulations 2023, the Seychelles Maritime Safety Authority Identification of Small Vessels Regulations 2023. Nou'n osi pran kont bann konvansyon ki vreman ed Sesel. Par egzanp, sa ki zot fek ratifye lo shipwrecks, the Nairobi Convention, kot nou ti vwar ki Sesel i annan en danze kot si en gran bato i wreck dan nou delo, nou napa ase resours pour nou kapab sov nou bann zoli lans, e sa i kapab afekte nou bann lans ek nou tourism industry. Annefe, nou lekonomi i kapab collapse. Parey nou'n vwar Sri Lanka 2 an pase ek Moris 4 an pase ki'n arive avek zot. Alor nou konsyan en kantite bann standar enternasyonal. Sa lannen, par egzanp, CEO Valmont, apre 3 an, in al Lonn, in partisipe dan bann komite IMO. Dan en semenn, CEO Adam osi pou al Lonn, i pou al partisip dan bann konvansyon ek bann eleksyon IMO. Sa bann vizit i permet sa bann CEO avek zot staff pour zot kapab ganny plis loportinite diskit avek bann dimoun, e la an retour ler zot tournen zot kapab set en progranm lonterm. I annan bann standar ki SMSA i bezwen anmenn Sesel. I annan bann konvansyon, bann protokol ek bann lalwa ki bezwen domesticate, e tousala i vin kot zot e zot vwar. Going forward, CEO i lib pour li plan ansanm avek son board lo stratezi. I fek vini annan 2 an. Mon kapab dir zot ki in en kaptenn lo enn nou bann gran bato pour preske 12 an. E i annan en kantite leksperyans ek konesans. E nou ti ava donn li sa loportinite osi pour fer komanter lo sa ki Onorab in demande lo en long term plan lo bann standar maritim. Si CEO i kapab. osi donn en pti komanter. Mersi. Thank you very much. In regards to the regulations, the way that we do them is we bring them in, we ratify them, that means that we have notified, and then we domesticize them. Now, these are normally for IMO classed vessels. These do not generally apply to local vessels. That is a different step that comes further down and requires additional application so that we can apply them to local vessel regulations, because normally you have different sizes of vessels, and normally anything above 24 meters or 500 tons gross, those are the ones that SOLAS normally targets. And there are exemptions to these rules, depending on the convention. Part of the strategy that we have is, even though we put them into law, as per the maritime tradition, we don't actually start enforcing them for a period of time. This allows us to do the necessary capacity building and education of the public and ensuring that the infrastructure is in place so that we can answer the challenges that these laws would apply to the Seychelles infrastructure and economy. So it's a step-by-step process. So we identify which ones we need to prioritize to bring them into law. The advantage of domesticizing all the international conventions is that when a vessel comes in, when we do go on board for port state control, we can then apply these regulations to that vessel to ensure that it is safe to operate within Seychelles waters, so we are not getting substandard shippings into the Seychelles. This will improve the economy and ensure that the transport that we are getting is of the highest standards. Thank you. Ou annan klarifikasyon lo sa pwen? Yes, Mr Speaker. Mr Speaker, mon krwar mon tann Minis mansyonn small vessel regulation. Ou ava gid mwan, be small vessel regulation pa'n repeal li, si mon pa tronpe? Apre, Mr Speaker, mon ti pe koz lo bann minis mwan, pa pour bann zofisye gouvernman. Mersi. Mr Chair, sa regilasyon ki pe vini, i sa enn ki nou'n fer en kantite public meetings lo la. E bann Onorab, si zot in follow, zot ava konnen kwa ki nou pe partaz avek tou bann small boat owners, bann fishermen, par egzanp, nou'n fer meeting Bel Ombre, nou'n fer meeting dan Santral, nou'n fer Takamaka, Takamaka dernyen, e la nou pe al Praslin avek La Digue. Nou pe sensitize piblik, nou pe anmenn lalwa kot dimoun e nou pe diskit avek zot. E sa, byento alor, dan prosen 2-3 mwan, nou ava war ler nou'n pare e nou'n donn zot tou sans pour zot kontribye. Par egzanp, bann dimoun ki pe demann lo insurance, konbyen pou peye, ki kalite bato, ki mannyer bann small bato ek bann jet skis pou ganny afekte, bann speedboats, tousala pe ganny diskite an piblik dan bann public meetings. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Minis, pour larepons. Unless mon'n mank en lanmen, me mon annan zis en dernyen entervenan lo sa heading. Ok, so mon pa'n mank okenn lanmen. Onorab Arissol. Mersi, Mr Speaker. Bonn apre midi ankor enn fwa. Mon ti a kontan letan mon konmanse, mon osi profite pour dir mersi Mr Valmont, ki'n dan sa pozisyon pour plizyer lannen, e a okenn moman ki ti vin dan Lasanble pour reponn nou bann kestyon. E anmenmtan congratulate Mr Adam pour son nouvo lapwentman e travay ki i pe fer kot SMSA. Mon ti a kontan, Mr Chair, letan nou lo SMSA, in regards to safety, increased anba zot major achievement in 2022-2023, increase awareness on maritime safety and security of the public through the development of a new website. Mon ti a konnen souvandfwa letan nou koz an relasyon avek safety, letan bann manm, plizyer manm in koz an relasyon avek bann safety boards ki zot mete en pti pe partou lo bann bout lans, ki Bel Ombre, Anse Marie-Laure nou annan. Mon ti a kontan demann zot an relasyon avek, nou annan bann lans ki baze dan bann landrwa rezidansyel. Par egzanp, Bel Ombre, Marie Laure, i baze dan landrwa rezidansyel, Anse Sima pli devan parey. Me nou annan bann lans Bel Ombre, par egzanp Anse Diri, Anse Major, bann lans ki en pe izole, avek kot bann landrwa kot si zanmen i ariv en lensidan, kot napa vwazen obor pour donn en pti koudmen. So ki travay zot pe fer konman SMSA zisteman pour nou annan en board laba ki dir, se pa welcome to Anse Major par egzanp, la nimero telefonn si zanmen i annan en danze, ou kapab call SMSA, ou kapab call Coast Guard, konmsi ki travay ki annan zisteman dan sa awareness ki nou pe fer pour safety, pour nou osi mazin bann lezot bann bout lans kekfwa ki en pe an deor nou zone rezidansyel. Mersi bokou Mr Chair. Mersi Onorab. Panel? Minister, eski ou mic i on? Mersi Onorab Arissol, ou kestyon i vreman bon e pertinan. E i annan pour fer direkteman avek manda SMSA, ki safety and security at sea, and also pour bann ki servi bann lans, zot al bennyen dan delo sale, of course. CEO in fini tous en bout lo la, kot in dir ki in fini identify en gap kot pour kree sa 24 hour system, avek met an kontak avek en dimoun, nou apel sa bann weekend worker, e li i pou annan sa kordinasyon avek Coast Guard, avek Marine Police. Kaptenn Valmont ti servi son nimero telefonn personnel, e tou dimoun ti annan. Malerezman, ler in retire, i pa'n ganny sa nouvo kontra osi, in ariv son laz, e in gracefully hand over avek nou nouvo zenn ki'n retourn pour vin donn en koudmen. E mon fer demann tou bann zenn Seselwa ki vreman bann experts. Konmsi ler zot in fer zot 10 an deor, mazin en kou zot pei, tournen, donn nou en koudmen. Dan nou Minister, toultan nou pe advertise pour bann post. Tou dimoun i krwar ki Gouvernman i devret rann en pli bon servis, selman vreman i mank nou travayer. I mank nou bann dimoun dan bann highest post. Mon digress, sorry Onorab Arissol, ou'n anmenn mwan deor pour anmenn bann Seselwa pour tourn Sesel pour donn en koudmen. An kontinyasyon, mon kapab dir ki wi, ansanm avek Tourism, SMSA pe travay, i pe identify tou bann zoli lans ki secluded, kot i annan sa bann danze, ki annan sa bann mank. E mon asire CEO pe, parey in dir nou, i pe travay lo la. E mon ava demann li si i annan okenn keksoz an plis ki i anvi azout dan sa larepons. Mersi, Chair. Thank you very much. In regards to the secluded beaches, we are, again, it's part of the overall strategy that we are trying to identify where we need to improve in regards to information. We are trying to do this through collaborative efforts of different organizations. But again, it's, you know, we are at the start and not at the end of the journey. And it's always going to be, okay, we are doing this now. Can we improve what we are doing now? And this is always going to be something that we aim to try to do, because the nature of the maritime sector, it's an evolving sector. So we are trying, and we have to evolve with it. And to do that, we need to look, plan long term, and then pull back that plan to see what is achievable currently and build towards the long-term plan of the future. Part of this is identifying where the different gaps are, like you've advised, secluded beaches. Are they getting properly signage? If they are not, how do we do this? How do we then put these signs there that they are sightable by the tourist? And then how do we ensure that they are maintained so that the information is always there? Because you might have people who destroy the signs maliciously, we don't know. But again, it's trying to figure out the risk and balances and building towards a proper process that, because it's a continuous process. So we identify the non-conformities, we introduce a standard operating procedure to answer the non-conformity, and then we go back. It's cycle. And it's continuous development, continuous evolution. And that's the only strategy we can do at sea. Thank you. Mersi, CEO. E petet mon ti ava mazinen ki bann lotorite distrik, ki nou bann dimoun la anndan ki reprezant sa bann distrik, akoz sa bann lans ki Onorab Arissol pe koz lo la, i souvan dan nou bann distrik, pour devlop en kolaborasyon avek SMSA, ki sa bann lans izole i kapab ganny sa bann signboard, me pli enportan, maintenance sa bann board a lonterm. Dernyen Manm ki in demann en pwen lo sa heading, e mon pa pe pran ankor apre sa, se Onorab Lemiel. Mersi. Mersi, Mr Chair. Bonzour delegasyon sorti kot SMSA. Mr Chair, letan nou pe regard an sa ki konsern lakantite larzan anba zot goods and services, i tonm zis 5.73 milyon roupi ki zot in demande. E letan ou pe regard zot bann challenges ki zot annan, e apre zot bann pwen stratezik li menm ki zot anvi achieve. E letan nou pe regard zot main focus, i an sa ki konsern maritime safety. Mon santi ki sa larzan li menm i pa ase pour zot fer sa bann travay. So, ki SMSA pe mazinen fer, petet diran lannen, pour zot kapab petet achieve zot bann target ki zot, zot in mazinen pour zot fer, ki zot, zot pe kont li konman en priyorite pour zot? Akoz parey mon pe redir, Mr Chair, sa larzan li menm mon pa pe war li ase pour zot kapab fer zot travay. E si ou pou permet mwan osi, avan nou terminen, Mr Chair, as the Chief Whip of the Caucus, mon santi ki sa bann matter of privilege ki parfwa nou demande la, kot nou pe zis akiz enn a lot, mon santi ki i reste zis lo en kote ki ganny sans matter of privilege, e ler lot kote i demande pour reponn, i pa ganny son sans pour li reponn. So, mon krwar depi o komansman letan nou konmans tande enn pe akiz en lot, petet nou merit koupe pour fer li pa vin sa bann diskisyon ki annan dan Lasanble ki apre nou napa kontrol lo la. So sa i mon pwennvi, si i annan i ankoler, i ankoler, sa i mon pwennvi. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab. Pwen note, selman mwan ki dan Chair, sel keksoz mon kapab dir tou Manm Lasanble, mon'n dir zot bomaten, nou'n vini bomaten, nou'n leve, nou'n vin la pour ki rezon? Nou pe vin depouy Bidze, swa nou pe vin fer kankan? Nou pe vin, so, nou deside ki nou'n vin fer. E dernyen pwen, se eski Bidze i sifizan pour zot fer zot bann travay, sirtou an se ki konsern maritime safety? Mersi. Mr Chair, mwan osi konman en former member of the National Assembly a de repriz, e konman Minis ozordi, mwan osi mon ti ava swete, voudre ki standar dan Lasanble i monte, espesyalman bann komanter negativ ki ganny fer atraver bann MNAs, ler zot atak bann Minis, e ler zot fer bann komanter ki pa substantiated, e bann kestyon ki klerman kont Standing Orders osi. A lavenir, e pour sa rezon ki mon siport komanter Onorab Lemiel, e mon ti ava voudre ki standar i monte, espesyalman vizavi bann Onorab ki asiz dan Lopozisyon. Mr Speaker, avek sa Bidze 5.647 milyon roupi, nou'n fer kantite major achievements dan SMSA pour lannen 2023. Nou'n nobou ogmant e gard SMSA lo white list IMO. Nou'n modernize information technology kot SMSA atraver en maritime licensing system e nou'n upgrade the internet system kot SMSA. Nou'n improve bann licensing, bann commercial maritime activities e nou'n ganny aid avek licensing department. Nou'n mentenir standardization ISO sistenm atraver bann annual surveillance e nou compliant avek sa standar ISO. Nou'n increase awareness lo maritime safety e sekirite amongst the public, espesyalman atraver nou bann website. Nou'n pas trwa Lalwa ki mon'n fek nonmen, Seychelles Maritime Safety Authority Licensing Regulations 2023, Seychelles Maritime Safety Authorities Fees Regulations 2023, Seychelles Maritime Safety Authority Identification of Small Vessels Regulation 2023. Nou'n host isi Sesel bann international association lo Marine Aids and Navigations and Lighthouses ki'n vin Sesel, ki'n fer bann misyon, par egzanp lo nou bann zil pour al get bann lighthouse e switch it on, par egzanp Aldabra. Nou'n partisip dan bann staz Port Security and Safety of Navigation in the Eastern African, Southern African and Indian Ocean Projects, ki en progranm 4 an funded by the European Union. Kaptenn Valmont avek CEO Brigitte Adrienne in vreman aktiv e zot in partisip en kantite dan bann workshop, nou bann staff in ganny en kantite training. Avek nou nouvo leader, Kaptenn Adam, avek Deputy CEO ki la avek nou, mon asire ki nou pou fer bokou pli byen. Nou challenge i enorm e i pe kontinyen. Enn nou bann pli gran challenge, parey bann Onorab in remarke, se pour nou enact sa Seychelles Maritime Safety Authority Identification of Small Vessels Regulations, ki wi, nou'n repeal konman Minis, nou'n repeal, e nou'n reanmenn pour nou rediskit ankor, e SMSA avek departman in fer bann konsiltasyon atraver bann regional meetings, e parey mon'n dir, reste nou dernyen. Nou annan bann challenges, akoz de plizanpli lemonn pe vin bokou pli konpleks, ek transportasyon pe vin bokou pli enportan, sanmenm sa ki enpak lo nou bann devlopman, akoz i ser. Selman nou, nou pe get safety ek security, e mon asire avek sa 5.7, se sa lanvlop ki nou'n gannyen. E Ministry of Finance li, son lanvlop i depan lo tax. E tax i depan lo aktivite ekonomik ki pey tax. I partaz sa dapre bann stratezi ek bann demann. Selman sa lanvlop i fix. Alor alokasyon i ganny donnen, kan nou'n ganny en pti mwenza an plis, nou ava sey fer tou sa ki nou kapab. Nou annan new leadership, nou annan nouvo lafors. Mon asir Lasanble ki SMSA pou fer byen avek sa ki'n gannyen. E mon look forward avek bann kestyon next year, ki mon'n vwar ki la depi 10h30 bann kestyon i highly pertinent, i bon, e in ed nou pans en bon pe lo nou stratezi ek nou travay going forward. Mersi, Mr Chair. Mersi, Minister. Sa i anmenn nou a lafen nou sesyon lo Bidze pour Seychelles Maritime Safety Administration, ki ti lo paz 438 a 443, pour en sonm 14 116 000 roupi. In ariv moman pour nou pran en vot lo sa alokasyon. Mon ava demann tou bann Manm ki an faver pour endike, silvouple. Mersi. Okenn Manm ki kont? Mersi. Mersi, Madam Deputy Clerk. Vot pour Seychelles Maritime Safety Administration pour en sonm 14 116 000 roupi. I annan 18 Manm ki'n vot an faver, okenn Manm pa'n vot kont, sis Manm in abstain, donk sa vot in pase. Aprezan mon ava remersye panel ki'n avek nou depi letan nou'n repran. Panel ti pe dirize par Minis pour Transpor, Msye Anthony Derjacques, ti akonpannyen par bann zofisye, par dabor Sekreter Prensipal pour Civil Aviation, Ports and Marine, apre bann delegasyon sorti kot Seychelles Maritime Safety Administration, ki ti konpri Kaptenn Daniel Adam, Sef Egzekitiv, Msye Andy Gobine, Deputy Chief Executive Officer, Manmzel Samia Delaurier ki accountant, e nou pou osi dir, mon krwar, orevwar zofisye Minister Finans, Manmzel Terry Ladrienne, Senior Finance Analyst, akoz en lot dimoun pe vini apre midi. Donk, Msye Comettant avek Minis pou reste avek nou. Nou pou adjourn la e nou pou repran travay 2 er apre midi.